Nqua liab, liab nyob saud rov qab los qhov qub los lawm. Thôi, ăn hết một cái rồi, lát nữa mẹ cho đưa con đi ăn bún. Zoo zoo na. Ib tug ntawd noj hlo na. No zoo tau kawg. No cá sấu nyob no. Tsheb na, caij tsheb qhov no, caij tsheb na. Yog. Muaj dab tsi zoo li na. Tom no, cá sấu tom no. Yog, cov pw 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 pw. Saib no xwb no, ob tug no pw plaum dej tsis tawm los na. Tuaj ib hnub no tshaib plab kawg li, tau muaj dab tsi noj kiag na. Qhov no mas nyob rau teb chaws Hà Nội no na, Hà Nội na, Hà Nội na, Hà Nội na qhov no. Los txog no thiab na. Pam nej los kawg, wb mus txog puag pem qhov twm pem no na. Puag twm puag pem. Rời khỏi buổi phát này nhá, tí anh em, tí mình thấy đưa anh em đi xem các thú có nhiều động vật. Saib no, saib no. Nhà nhá. Nó gọi là cái gì nhá? Xem nhá. Mất vé nhá. Los tau kawg. Los pem no, los tau kawg. Tsis tau muaj tus hlub tuaj nrog tus xav caum kawg tab sis mas xav tsam muaj tej Nyab Laj tus ntawd, ntxhais Nyab Laj. No ces thawj zaug kuv tuaj pom xwb tiam sis nws kuj muaj ntau yam tsiaj ntau kawg nkaus na phooj ywg. Ib pliag no kuv coj nej mus saib dais, saib tsov, saib liab, saib ntxhw, saib nraj yij haus zos, saib kauv mos dwb teb. Koj puag tim no ne, xav caum kawg caum tsis plai kawg. Caum kawg. Tsis tshua txhob mus caum na, mam los qab saib nws mus txog twg, ho los mus thiab. No na, los txog no na. Tsis muaj tus hlub ces tuaj si na. Tsis pom nws mus twg lawm. Pem no na. Hai đứa con kia đi xem như thế nào nha. Như thế nào nhỉ? Anh em đừng có rời khỏi buổi phát trực tiếp này, tí mình sẽ đưa anh em đi xem cả gảy rừng, con nai, con hóa, tất cả các động vật nhá. Lawv cov me nyuam tsis kam mas quaj li quaj, quaj li quaj xwb na. Tus zoo siab mas zoo zoo siab thiab, tus tsis kam mas quaj li quaj xwb na. Mus saib pem no. Mus saib pem no na. Tiam sis mas ib pliag no kuv yuav coj nej mus saib tsov, ntau yam tsiaj tsis paub li thiab. Mus coob coob no na. Cov neeg na. Mus saib no yog, saib no yog. Lawv twb tau saib dais no. Yuav tua rov qab mus saib tom no. Tom no tag kev na, tsis muaj na, tsis muaj na, tsis muaj dab tsi lawm na. Tsis muaj dab tsi na. Các động vật hoang dã, có thú rừng voi, tê giác các kiểu luôn nhá. Đây. Peb rov qab los lawm. Đường đi ra ngoài xíu. Mus tom no peb, tom no peb tag. Tom no peb mus tag ho txoj kev no peb. Peb mus saib lawm, soj qab saib seb muaj dab tsi na. Cas nej tsis pom nyob no tas li, nej tsis pom nyob online no li. Pom ib tug lawm xwb xwb. Ib hnub no, tus tsov txaij loj nyob pem thiab lawm na. Pom lawm na. Pem roob nkuaj pem no na. Pem roob nkuaj pem no na. Yuav rov qab mus saib dua pem no na. Rov qab mus saib pem no na. Qhov pem no mas yog qhov pas tas na. Qhov pas tas tuaj na, tus tsov loj dua tawm rov qab tawm tuaj na, rov qab mus xauj na. Nyob rau pem roob nkuaj pem no na. Peb mus xauj soj qab saib zoo li cas yom. Loj kawg na. Tus no loj kawg na, tus no loj kawg na. Xauj na, xauj na, nyob tim no, tus tsov nyob tim no na. Nqov ib suab loj kawg na lawm na. Nyob ib suab nqov loj kawg na. Nws piav yeev tim no na. Piav yeev no na. Saib kiag, saib kiag. Tsov loj tiag tiag lawm. Rov qab lem los kiag na. Loj tiag tiag na. Tsov na, loj tiag tiag. Tiam sis mas tus no yog yuag na, tus no na. Yuag na. Tab sis mas tu siab tib qho rau qhov tias tsis muaj tus hlub thiab tsis muaj hluas nkauj tuaj ces wb ob tug phooj ywg ib yam nkaus wb tuaj thiab ne, yog wb tsis muaj khub li na. Tsov nyooj nqos qhov pem tsua li no xwb nkag qhov lauj. Yeej tsis hnov nyooj hnov qhov qw li no xwb. Tawm lawm rov qab lawm. Hnub no muaj ntsis no no thiab, ntuj muaj ntsis no no, muaj ntsis no no ces tus tsov khiav nkag rov qab mus hauv lawm. Nkaum tag li lawm na. Tsis tawm na. Mas tsov no nej saib xwb na. Sab pem no, mus sab pem no. Sab pem no. Rov sab pem no na. Sab tom no mas puas tau ib tug na. Sab tom no mas xav yeej vam hais tias muaj ib tug xwb thiab na. Tus tsov txaib pw saud lawm, ntxeev tiaj na, taub hau na. Ntxeev tiaj na. Sawv daws tsov ne, tsov pw saud na. Qhov no mus ntawm no tib teg tsom iav xwb, saib tsis pom tseeb na. Pw ntxeev tiaj tag li na. Mus ntawm no mas, mus ntawm no mas los. Vam tias muaj ib lub tsov na, tsov pw saud qhov na. Tsov mas muaj coob. Ob tug uas npua dej, saib na. Ob tug npua dej nyob pem no na. Qhov no mas yog tsov pob zeb los pob zeb thaiv xwb na. Ob tug npua dej pem no na. Cia li mus saib npua dej na. Saib npua dej na. Tab tom da dej no na. Tus phem dhau na. Lub qhov ntawd los. Ib pas dej qias neeg dhau na. Luaj nkaus twm na, tiam sis mas tsis siab xwb na. Ob tug no na, luaj twm nkaus ntawd tiam sis mas tsis siab xwb na. Pom tias dab tsi peb Hmoob tias npua dej no xwb na, peb tsis paub hu dab tsi na. Npua dej xwb na. No no xwb, tso nej saib no xwb, tso nej mus saib tsov dawb. Tsov dawb pem no na. Xauj seb qhov no puas tsov pom tawm na qhov no. Tus no yeej tsis pom tawm os tus no. Tus no mas tsis pom teb, tsis pom tawm. Tus tsov dawb pem no, tus tsov dawb pem no. Tus tsov dawb tag kis no rov qab tuaj xauj. Tus tsov dawb tsis nyob na. Tus tsov dawb nyob na, tus tsov dawb. Tseem pw pem na. Tseem pw na, tseem pw na. Tseem pw na, tus tsov tseem pw pem. Rov qab los thaij rau nej saib na. Đây con đứng đây để con nhìn bạn hổ kỹ hơn này. Ui, bạn gì đây? Loj kawg kiag na. Tus no tsis tshua tau loj thiab ob tug pem na. Người nhà con hổ nó cứ nằm ấy nhỉ? Con hổ nó lười nhỉ? Bạn hổ nó lười nhỉ? Kawg kiag na. Tsov loj na, tsov dawb tus no. Sawv. Tsov na tus no na. Saib tsov dawb saud no xwb. Me hav no. Tsov mas yeej txwm tsw tsw hnov nplej hnov nplaum na tsov na. Tsov mas yeej txwm tsw tsw hnov nplej hnov nplaum yom. Tsov ho no rov qab yog tsov dua na. Rov qab los pem tag dua na, coj nej los saib tus tsov. Tab sis mas tus no ntshai dais tsov, tus no tsov na. Tsis tawm na tus no, puas tas los yeej tsis tawm na. Tus no yeej twb tawm tag thaum. Cov nws rov qab pw nws qhov chaw. Peb tau pw nws pw peb na, dais no. Los tiag tiag lawm. Tsis sab los si na, tsis sab los si lawm. Peb tus pem no sab los. Coj rov qab mus saib tus tsov loj loj tom no na. Ub, tab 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 lawm. Rov qab mus saib dua tus tsov tim no na. Tus tsov tim no, no me me na, tus no me me na. Tus no me me na. Me me na tus no. Peb mus xauj rau tus tom no kom ib hlob tso. Peb mus xauj rau tus tom no na, tus no mas loj ntsis no tus no. Tus no mas loj na. Tus dais, dais, dais thiab, dais, tus dais me me. Mus pw pem peb lawm. Kaw kaw nws lub qhov rooj lawm nws tawm. Nws ib tug tsov tseem nyob no thiab na lawv na. Tsov tiag tiag tus no na. Tsov pam rwb na. Ib tug mas qhov twg los ib tug nkag hauv, tus pem no mas tus rov qab tag kis no nyob na. Ib tug pas tas nkag pem lawm. Tsis pom na, mus pw pem na, pem na. Peb mus saib ntau yam tes wb rov qab lauj, tau ib hnub no. Wb saib ntxhw ces tseem tsuag tsuag no na, cov no saib ntxhw tag ces rov qab na. Rov qab na. Tsov ntxhuav tsis tawm na, tsov ntxhuav. Coob tiag tiag lawm. Pem no, pem no thiaj mus tau, tom no thiaj mus tau, tom no thiaj mus tau. Pem koj mus tau thiaj mus tom no. Wb rov qab tom no mus. Tus tsov dawb rov qab txog tus tsov dawb tim no na. Rov qab txog tus tsov dawb na. Tsov dawb pw tim no. Tsov dawb nyob tim no. Rov qab txog tus tsov dawb. Cov txiv no tias, no lawm, vim rau qhov tias yeej tshaib plab kawg li na. Ob tug npua dej pas tas na, qhov no, qhov no. Os, txhob pem koj, wb twb tau mus saib pem koj. Saib tus no. Qhov no, cov qub xwb, tseem cov me. Cov qub pas tag, cov npua dav dav dej pas tag na. Xauj lawm pem no. Mus xauj qhov ncauj phim nyuj vais tim no na. Tim no na, tim no na. Tim no mas xav tias kaus ntxhw, kaus tsov sav no. Yuav veb mus ho kab los. Lawv yuav veb suab lub no. Ces lub qhov ncauj phim nyuj vais pem no. Phim nyuj vais los kawg. Thab pem no, pem no, cov pem no. Tsiaj. Nees na, qhov no. No mas nees na. Nees. Nees. No zaub no. Nees xwb ces peb neej nyob peb saum yaj na peb yeej pom na, nees pom na, nees. Cov no saib ntev na. Cov no saib qhov yam tsiaj uas peb tau pom ua hlo xwb na. Saib lub nkuaj tom no dab tsi na. Liab nyaj tuam mus rau sai mus luj. Nkuaj dab tsi na, nees txaij. No mas nees txaij na. No ces nees txaij nyob hauv TV na, pom kiag tiag tiag saum yaj no lawm na tsoom phooj ywg na. Nej saib tim na. Txaij na tus no. Txaij. Tus tom koj tias nees dawb na, nws nees txaij nees dawb cov no ces, cov no ces nees txaij mas yus tsis tau pom dua na, ho nees xwb ces yus pom pom ntau nyob saum yus tiag yus pom na. Cov nees saib cov liab cov cuam ua viav viav tim lub nkuaj tim no. Saib na. Peb saib tus ntxhw nyob rau lub nkuaj lub nkuaj. Nees dawb, cov no ces yog nees dawb, nees txaij, nees txaij. Kiag tus nees txaij zoo zoo. Nees xwb ces yus yeej pom pom na. Coj nej mus saib cuam peb, cuam mas saum neej no mas tsawg tsawg nyob teb chaws mas kuj muaj tej ua vaj vias na. Tus no vaj vias na. Saib mas, txawj vaj vias tiag tiag na. Tus no txawj vaj vias. Vaj vias nyob qhov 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 tsheb na. Qhov siab cov vaj vias na. Ib tug dub dub na, ob tug ib tug dawb ib tug dub thiab ne, tus dub nraim rau sab nrad lawm. Coj nej saib cov no na, cov lub sab tim no kuj muaj cov dub na. Cov ntawm no peb cov tim no ib co nkaus xwb na. Tab sis mas nws txawv lawm, nws ib yam tab sis nws txawv zog lawm xwb na. Tab sis coj nej mus saib ntxhw tso, saib ntxhw tso. Rov qab cia li mus saib ntxhw dua tag yom. Tsis qhab tob tob no mas tsis tawm tsis tau los. Ntxhw na nyob tid na. Tsis tseeb yom. Pom tsis tseeb na. Tsis tseeb. Pom tsis tshua tseeb na. Tseeb zog. Qhov ces tsis tshua tseeb na. Tod na. Vim rau qhov tias lawv muab khi tes rau hauv lawm. Tsis pom kaus tawm na. Ntxhw na, ntxhw na. Con voi. Con voi ơi. Tiếng Anh đọc là gì? Con voi ơi. Đấy, đấy, đấy. Rồi. Li no xwb na, cov no saib li no xwb. Tom rov qab los mus lawm, tuaj ncig tau. Poj niam cov mas zoo nkauj tiag tiag na tus no. Niam nraim na, tso nej saib, tso saib ntau tsis zoo thiab, tso nej saib na. Saib na, saib na. Coj nej rov qab mus saib na. Zoo nkauj tiag tiag tus no na.